Bom dia povu di Cabo Verde, bom dia pa tudu kenha ki sa odja es vídeo nes hora. Hoje N korda un poku inspiradu, nton nha korason fla-m ma N ten ki grava kel vídeo li, nton N ka pudia pasaba indiferenti dianti des vontadi di pasa mensajen puzitivu pa tudu povu di Cabo Verde. Ami nha nomi é Leila Rodrigues, sima nhos ta odja na perfil, un mudjer seropuzitiva ku vírus di HIV, é ka atoa ki N tene apelidu Guerrera, Pamodi mi é gerera, ka simé? Nton oji N sta li pa N pasa mensajen di puzitividadi pa kes pesoas ser puzitiva, omi i mudjeris di Kabu Verdi i non so, i prinsipalmenti pa kualker algen ki sta vive kualker situason di prubulema, ka simé? Nton, kal ki é nha obijetivu ku es vídiu li? É pidi pa ki nos sosiadadi nu ten más inpatia ku kunpanheru. Ka nu julga pesoas pa aparénsia, nen pa kel ki nu ta odja, nen pa kel ki nu ta fladu. Ka simé? Asvês nu ta komete txeu éru di julga un algen pamodi el resebe un diagnóstiku di HIV puzitivu. Ka simé? Mas, óra ki nu resebe un diagnóstiku di HIV puzitivu, si nos nu ka ten informason sobri asuntu, ki nu ka tive apoiu di família, di amigus, di di sosiadadi, automatikamenti nu ta frustra. Nu ta dizisti di nos mésmu, nu ta nu ta fika ta atxa ma nos nu ka ten valor, ma nos é ka ningen. I asvezis kel konportamentu la, asves di própi kel pesoa ser puzitivu, alves ô di família ô di sosiadadi, ta leba kel algen a móre. Pamodi ka ten kuza ki ta mata más ki diskriminason. N pode ten un diagnóstiku di HIV puzitivu, N ten informason sobri asuntu, nton N studa, N sabe, N prende. N pode diskriminadu, N ka leba a sériu. Mas nhos akredita ma ten txeu pesoas ki ta resebe diagnóstiku ki ta fitxa fika fitxadu dentu di kuartu, ki ta fika ku medu di abri ku se família, ku se ku se ses konpanherus, ka simé, ki ta prifiri karega kel fardu la, ki alvês ma nu ta fla el é ton pizadu, ma ki nen sénpri é ka pizadu sima ta parse el sô. Nton, kuzê ki N kria pasaba li? É klaru ki é ka fásil resebe un diagnóstiku di HIV puzitiva, pamodi si bu ka ten informason sobri asuntu, sima N fla antis, bu ta frustra, bu ta dizanima, bu ta dizeja móre. Mas, é inportanti ki nu fala ma nu ten un redi di pesoas ki ta vive ku VIH, ki é undi ki oji N ta trabadja, ki N ta faze parti ku nha ekipa, ka simé, ki ta trabadja pesoas seropuzitiva. I mi N foi un di kes ki resebe diagnóstiku. É klaru ki na mumentu ka foi fásil, é ka pa, é ka ta ser pa ningen. N tive nha mumentus di lutu, N tive nha mumentus di txora, di riklama, di tenta intende u purkê ki N panha kel vírus di HIV. Mas N ta da grasas a Deus pamodi N tive sénpri forsa di ka sukundi nha seropuzitividadi. Na kel mumentu nha família fika ta sabe ma N dadu kel diagnóstiku puzitivu. Tudu kenha ki éra prósimu di mi, ki N tinha kunfiansa na el na kel sentidu, N falaba ku el na épuka. Nton, oji N sta na undi ki N sta, N sa ta riprizenta ómis i mudjeris di Kabu Verdi pamodi N tenta faze diferenti, ka simé? Mas kuzê ki leba-m a faze kel vídiu li oji? N ka pode dexa di konpartilha nha spiriénsia kómu mudjer seropuzitiva. Asvezis nu ta panha un kuza ton pikinoti, nu ta faze-l grandi, nu ta fika ta. Xinti medu di nfrenta nos prubléma, di tenta buska soluson i nu ta pega na un kuza ki pode leba-nu a mórti, ki pode leba-nu a entra na un diprison. Gentis, diprison é un kuza ki sta ta mata txeu jóven. I mi N foi un di kes ki kumesa ta entra na un diprison profunda. N ka N ka bai te la pamodi grasas a apoiu ki N tivi di ekipa di sentru di saúdi undi ki N ta konsulta, ekipa di redi ki oji N ta faze parti, N ten orgulhu di fla ma N ta trabadja na kel ekipa la, ki djuda-m ki N konsigi oji supera i ki N kre ser senpri un tistimunhu di vitória pa sosiadadi kabuverdiana i pa tudu juventudi. Minis vive ku VIH é ka sima nu ta pensa, nen sima nu ta imajina. É un kuza ton sinplis, é apenas aseitason, ten informason sobri asuntu, risponsabilidadi, seksu ku kamizinha, un grandi ramedi tudu dia. Nton, ka nu dizanima pamodi nu resebe un diagnóstiku di HIV puzitivu. Ka nu pensa ma nos vida dja kaba. Ka nu sukundi di nos família. É klaru ki asvezis ten família ki ka ta apoia, ten família ki ka ta sabe lida ku ditirminadu situason ki bu ta xinti medu di abri ku es. Mas i prinsipalmenti, nos nu ten ki nfrenta nos medu. Pamodi? Pamodi medu ki alvês txeu bês txeu pesoas ta sukundi ses seropuzitividadi. Pa medu di família diskrimina, pa medu di sosiadadi diskrimina, asvês tanbê pa medu di entra na un relasionamentu ku un algen ma e pode rejeita-u pamodi bu ten un HIV puzitivu. Nton tudu kes kuzas la ta faze-nu vive un poku paradu. Nton, kuzê ki N kria flaba nhos ku es mensajen? Ka nu dizanima di nos, nunka. Ka nu dizanima ku nos prubulema, ka nu dizisti di nos nunka, pamodi anos nu ten grandi valor, ka simé? Nu ten grandis kuzas pa nu faze. I si kada un di nos ke ser puzitivu, nu uni pa nu faze kuzas grandi, nhos pode ten serteza ma nu ta marka diferensa, ma nu ta konsigi kaba ku prikonseitu na Kabu Verdi. I prinsipalmenti, minis, nu aseita kel ki nos é. Ka bali pena bu tene un HIV, bu fla ma bu tene un anemia kronika. Ora ki bu fla bu mai ku bu pai ma bu tene un anemia kronika, sabendu ki HIV ki bu tene, e ta da-u sumu bisapi ku feru tudu dia pa bu toma. E ka ta faze-u ba konsulta pa bu toma antirretroviral. Nton, ora ki nu nega nos situason di saúdi, nu sa ta nega nos identidadi. Ami N ka pode fla ma mi é ka ser puzitiva pamodi i si N fla ma sosiadadi ta diskrimina-m, ma sosiadadi ta maltrata-m. Ami N foi diskriminada sin, mas I ka foi kara kara. I senpri nu ten ki leba en konta ma alvês ten kuzas ki pesoas ta fla na nos kósta. Má óras ki pesoas ta faze kes tipu di konportamentu la, ma é pamodi es ta adimira-nu txeu, é pamodi es ta rispeta-nu. Ka simé? I mi oji N ka ta xinti medu di fala ma mi é ser puzitiva, pamodi na primeru mumentu ki algen tenta diskrimina-m pamodi N ten HIV, N pidi Deus pa da-m forsa, N da kara na tilivizon. N ten stadu oji ta ser izénplu na sosiadadi. Nton é kel-la ki mi N krê pa ki nos tudu ki é ser puzitivu, ki é pa nu uni, pa nu faze diferénsa, pa nu marka diferénsa na nos kaza, na nos kumunidadi, na nos família, pa ki nu ser un izénplu na sosiadadi pa nos fidju. Ami oji N ten serteza ma si N móre di li uns anus, Ma N ka ta ser so un Leila ser puzitivu ki entra na statistika. N kre ser un Leila ki foi diagnostikadu ku HIV, ki entra na statistika di pesoas puzitivu ku vírus di HIV, mas ki faze diferensa, ki dexa un bon rikordason pa nhas fidju i pa nhas famílias i pa tudu ken ki é prósimu di mi. Nton ka nu apega na nos prubulema, nau. Nu tenta faze di nos prubulema un suluson. Nu tenta faze di nos prubulema un tistimunhu di vitória. Pa ki algen ta ben na nos ta fla si, Odja, N ben na bo pamodi bu ta pasa-m forsa, bu ta pasa-m puzitividadi. Ka pamodi un óra ô otu nu ka ta sta pa baxu, un óra ô otu nu ka ta sta tristi, nu ka ta txora. Má é inportanti nu txora, nu riklama, má nu tenta labanta. Ka nu fika na lama, ka nu fika na un fundu di posu, sabendu ki nu ten un móla ki nu pode pula nu sai pa fóra pa nu da un tistimunhu di vitória. I oji, N sta li ta ta pasa es mensajen pa un tistimunhu di vitória, di kel ki mi N vive na nha vida, di kel ki N pasa, di kel ki N sufri, mas ki N vense. N ten stadu ta vense a kada dia. Nton, kuza ki N kria flaba nhos, jovens, adultus, mudjeris i kriansas séru puzitivu, modi infilismenti izisti kriansas séru puzitivu, ka nu dizisti di nos, nunka. Ka nu dexa ki algen faze-nu para di vive nos vida pamodi prikonseitu. Asvês kes pesoas ki ta faze-nu kes tipu di kuzas la, nen es es ka ten informason sobri HIV. Alvês é kuzas novu pa es. Nton, nu tenta prokura, nu tenta sta más prósimu, nu faze kel ki nos médiku ta fla-nu pa nu pode vive un vida saudável. HIV é ka senténsa di mórti, é oportunidadi di un vida midjór. É duru pamodi N perde un irmon resentimenti pamodi panha un diprison. Diprison é un duénsa silensiozu ki sa ta kaba ku sosiadadi kabuverdiana tudu dia. Nu ta odja jóven dretu ta móre. É duru pa nha irmon pasa na mi sais i meia, ta labanta-m mô, ta fla-m mantenha sédu palmanhan. N ta N ta obi notísia ma dja móre, ma dja faze tudu kel ki el faze. Nton, N ka staba la. Enkuantu mi N sta na kumunidadi, na nha trabadju, N ta foka na tenta pasa mensajen di forsa, tenta pasa mensajen di puzitividadi pa otus algen, da algen más speransa di vida ku tistimunhu di meu, di nha vida. N tinha un irmon na nha ladu, ki mésmu ki ka fala pamodi diprison é un kuza silensiozu ki alvês algen ka ta fala, N ka sa obi odja ma es sa ta mesteba di nha forsa, ma es sa ta mesteba di nha apoiu. Nhos akredita ma N ta dizejaba pa nha irmon tinha un diagnóstiku di HIV puzitivu pa oji, pa N sa ta pegaba el na mon pa nu sa ta kaminhaba djuntu pa vitória. Mas infilismenti el panha un diprison, ki é un duénsa silensiozu, ki asvezis nu ka ta xinti vontadi di fala, nu ka ta xinti vontadi di abri, di pidi apoiu. Nton, el kaba pa kaba ku se vida, el dexa marka ki infilismenti é un bokadinhu tristi pa nos família, pa nos sosiadadi. Nton, ka nu aponta kunpanheru dedu pa ses erus. Ka nu vive vida di otu algen pamodi nu ten ki vive di nos. Nton, nu ama, nu kuida. Nu pasa mensajens puzitivu. Mésmu ki mumentus kuzas pode ta parse-nu difísil, nu ta atxa ma nos é ka kapás. Má ka nu dizisti, pamodi nu ten un Deus Supremu ki ta ama-nu, ki ta krê odja-nu sénpri dretu. Ami txeu bês N fika ta riklama pamodi ki Deus pirmiti pa N panha HIV, ami jóven nazarenu, sta na igreja, konvertida, ki N sta tenta faze diferenti, marka diferénsa pa nha família, nha kumunidadi. N riklama txeu, N ta fikaba dentu kuartu porta fitxadu, N ta txora, N ta pergunta Deus, Pamodi ki bu pirmiti pa N panha un vírus di HIV? Kuzê ki N faze di eradu? Txeu bês N fika ta fla mi é séria. Nunka N ka konsigi odja respósta pamodi N staba frustradu, N staba xatiadu, N staba ta riklama ku Deus. I Deus é amor, nu ka pode riklama ku el. Dipôs ki N kumesa ta frikuenta redi undi ki N ta trabadja oji, ki N kumesa ta prende más sobri HIV, ki N kumesa ta odja kuzas ta flui diferenti na nha vida, N kumesa ta odja mudansa na nha konportamentu, na nha manera di fala. Oji N ten un trabadju ki N ta fla N ten un saláriu dignu ki N ta pode sustenta nha família i nha kabésa. Nton, N kumesa ta odja esénsia di Deus na nha vida. N tive ki panha un HIV, N tive ki ser violada sima un animal na meiu di rua, ka simé, pa N txiga aundi ki N sta oji. Mas, nhos akredita ma mi oji N ten orgulhu di fla ma mi é un Leila seropositiva, un mudjer ki dja foi violada dos vês. Asvês txeu algen pode ta stranha mumentu ki N ta fla dos vês, pamodi ten un piriúdu ki kontise kel-la ku mi. I ki é poku algen, acho ki nos é 5 ou 6 ki sabe ma kel-la kontise ku mi, i dipôs ben kontise situason novamenti ki N foi violada, ki di forma ki kontise ki N ba txiga HIV através di kel pesoa ki viola-m, ka foi el ki pasa-m vírus, mas foi através di kel-la ki N ba relasiona ku un algen ki nos é ka éra nada, ki nu ka tinha nada, ki N kaba panha vírus di HIV. Nton, é pur isu ki N kria fla nhos, ka nu julga algen pa aparénsia. Pamodi as vezis ta ten algen ki ta tene virus ka ta sabe se tene. Nton ta ten algen ki ta tene virus ka ta seita se seropozitividadi. Nton ku kela nu ta kaba pasa virus sen kre pa algen. I mi N panha virus di un algen sen e sabe ma e tene virus. Mas ka foi fasil pamodi tudu kuzas kontise tudu un tras di otu i foi difisil. N riklama, N txora, N ka konsigi odja u purke. Mas nhos akredita ma oji N ta odja u purke di N ter panhadu virus. Pamodi oji ami é un izénplu na sosiadadi, ami é un izénplu na nha família. Nton, N ta trabadja pa N djuda algen a ten más speransa di vida. Ami N ka ten skóla, N studa ti oitavu anu, má nhos pode ten serteza ma oji nha maior sonhu é ser un pisikóloga pa N pasa mensajen di puzitividadi pa algen, pa N djuda algen na mumentus difísil. Pa N djuda algen a lida ku ses prubléma éra pasu pa frenti pa vense. Éra sô isu. Muitu obrigadu. No.